Wel, croeso nôl ato ni gylch y gwartheg. A drychwch pwy sydd gyda fi, Cari Lewis. Gyda'r defed bore yma. A nawr gyda fi yn y gwartheg. Ti fysi, war y teg i ti. Siwt ffair i chi'n gael hyd yn un? Do, digon teidi fo. Mae'n neis, sy'n mi gyda ni yma Lenny, ond mae'n neis i weld ac i mwynhau. Neis i chi gael brec bach? Odi, mae'n... Ar ôl cyfnod o werthu hyrdod prysur dros yr hydre. Odi, mae wedi bod yn cyfnod prysur. Siwt athi Lenny gyda'r defed ar gwerthu? Do, mae'n ni cael blwyddyn bach eitha llwyddiannus, allwn ni ddim achwyn. A siw mae'r gwartheg? Odyn, eitha da, diolch, gobeithio bod gennym ni cwbl o loi ar gyfer y flwyddyn i ddod. Achos i chi wedi wneud lot o'n yn y gorffennol yn do, magu lloi sio potensial yn dyfe. Dyna i chi, a dyna'r trywydd i chi wedi penderfynu fynd ar ei ôl falle yn fwy yn ddiweddar? Tueddol i anelu at mis Chwefror a Mawrth fyna, bach fwy amser falle, achos i gael lloi yn barod i nawr. Mae'n gofyn bod yn mewn yn gynnar yn iselwthi neu seli. Yn union. I ni'n gweld dosbarth 24 fan hyn nawr, y bystych Limousin Croes. Glas, mae'n ddrwg da fi, bystych glas yn dyfe, croes i dan i fan hyn, ac werth gweld nhw, di gyd. Yn sicr. Ydyn nhw'n drawiadol pan mae'r gwartheg glas yma. Ni'n galw nhw gwartheg glas, ond dylen ni ddim ragor achos maen nhw'n dod yn ddi a gwyn bob lliw yn dyn nhw. Ydyn, mae rhywbeth yn neis iawn i weld creadur di yn cilchyr ar ddangos. Mae'r golau fel sy'n nhw'n treino ar nhw'n edrych yn dda. A'r glas yn fryd mor boblogaidd pan mae'n dod i groesi ac i gael rhywbeth o safon ag ansawdd fan hyn. Rhywbeth sydd yn taro'r nodyn cywir mewn ffair eia. Mae'r glas yn gallu neud na gyda'r limbs yn dyn nhw. Yn sicr, mae'n groesad daw ar fiwch lim i roi taro glas arno fe. Pwy sydd gyda ni fan hyn, Caryl, yn y dosbarth yma? O gyda ni tipyn mae Joseph yn un ar y dechrau, fi'n credu bod yr idon yma. Dwi'n mwyn braidd newydd miso dosbarth y babies, ychydig yn drwm i fod yn y dosbarth babies. Mae gyda ni un o Watrit wedyn ni, mae gyda ni Hannah wedyn ni. So mae tipyn o'r Alban wedi dod lawr hefyd. Lot o'r Alban, ni'n gweld lot o fetws gwerfil goch, maen nhw unwaith eto. Just i fi ffeili gweud efo'r llais yma'n mynd. Ond ni'n gweld, mae da ni'r Brodyr Edwards, maen nhw unwaith eto yn y dosbarth yma. Mae'r Dunlops wedi dod lawr o'r Alban. Mae yna gynrychiolaeth gryf o'r Alban. Mae'n bob un dosbarth yn dosau war y teg iddyn nhw. O, sy'n sicr, mae ia. Ond pwy fath o bwysau ni'n sôn am yn y dosbarth yma, Caryl? Ni'n sôn am bwysau, wel, o'r ysgafnau i'r tryma, mae yna lot o waniaeth yn dosau. O, sy'n sicr, mae ysgafna fan hyn yn 504 a mae tryma yn 662. So mae tipyn o waniaeth i gael yn yno. Lot o waniaeth. Ni'n gweld y beirniad Jason Wareham o Sussex yn mynd drwy waith fan hyn nawr ac yn cymryd i amser yn y dosbarth yma, achos mae yna lot o waith pwyso a mesur fan hyn yn dosau. Os mae e'n trial mynd yn drylwy iawn i cael mynd trwyddo nhw fel si eisiau. Ni'n gweld Buddig wedi cael llwyddiant efo'r trinwyr ifenc, Buddig Davies, mae hi yn y dosbarth yma. Elliw, oedd gyda fi'n y pwynt sylwebu'n gynharach, Elliw Roberts, fi'n gweld Buddig fan hyn nawr, Elliw fan hyn nawr yn dangos. Gwynebau cyfarwydd fan hyn. Os. Ac yn ddosbarth hynod o gystadleuol. Wel, mae yna safon yn y dosbarth yma. Mae Jason y beiriad nawr yn pendrymu yn diwedd beth mae'n mynd i wneud. A mae yna lot o waith pwyso mesur, lot o ffordd i fynd yn y dosbarth yma. Ni'n gweld e'n chwythu fochau ac yn cael anadl ddofn wrth i fe gerdded o gwmpas a trial gweithio mas. Pwy sy'n mynd i fyna hi, mae'n mor gystadleuol. Safon gorau welwch chi mewn unrhyw ffair eia dros y byd am hwn i, ynddo fe? O, yn sicr, mae'n job meiddi hi. A Caryl, diolch i ti am y tro. Dim un problem, diolch. Wy'n gael bach o ddŵr am mel. Croeso nôl ato ni i gylch y gwartheg ar gyfer ail ran y dosbarth yma i'r bystych Glas Prydeinig a Caryl Howells sydd gyda fi. Alwys i ti'n Caryl Lewis gynnau, wedi jwmpo'r gwynt y fe bach. Ti wedi diweddion, ti'n mynd Lewis eto, wyt ti? Na, dim eto. Na, ni'n rhoi'n y cart o flaen y ceffil braidd. Ie, Caryl Howells sydd gyda fi o hyd yn y pwynt sylwebu. War e teg i ti am byd o cywiro fi? Mae'n iawn. Fydde lot o bobl wedi cywiro fi, ti'n bod? Os da chi ddyddiad mewn golwg? Na, dim dyddiad, dim eto. Ond nôl at y dosbarth yma, Caryl, ac y beirniad Jason Wareham o Sussex wedi bod yn, wel, pendroni fan hyn, achos mae yn ddosbarth anodd iawn. Mae wedi cael
gres I drad fan hyn yn sicr yn dweud. Ydy, yn sicr mae'r safon yma yn y cylch yn safon uchel iawn. Pwy sydd â ni yn y safle cyntaf? Mae di mynd am 1.55 o'r Alban, dwi'n meddwl, yn dweud. A'r ail wedyn ni, mae'r ddau eiddo teulu'r Dunlops wedyn ni. So mae'r ddau yn mynd i'r Alban fel mae'n edrych ar y foment. Wrth i ni weld y beirniad yn cerdded nôl amlaen. I ni'n gweld hyn. Edrych unwaith eto yn cael un edrychiad bach I weld sy'n mae pethau'n edrych a just eisiau gwneud siŵr mae wedi cael ei ddwylo arnyn nhw ond mae just eisiau bod yn hapus I feddwl yn dweud. Ydy, fel chi'n gweud, mae'n ddosbarth mor cryf. Mae'n just eisiau gwneud yn siŵr bod e wedi gwneud I benderfyniad beth mae e angen. Nôl mae fe'n dod at 1.55 yn pwyso 638 kilo, felly yn bwysau bach delfrydol, a mae wedi gwneud penderfyniad. Ydy, mae e, a mae fel ti'n gweud bwysau dyfrydol iawn. Llongfarchadau felly i'r teulu Ireland o Ayrshire yn yr Alban efo Jack in the box, rhif 655, mae'n ddrwg da fi. 1.55, mae'n ddrwg da fi. Yn pwyso 638 yn mynd â hi, yn mynd ar garden goch nôl i'r Alban. Maen nhw wedi dod lawr yn ei niferoedd unwaith eto ac yn cael ffair ei awchofio. A mae yna lot o gystadlu dal I ddod ynghylch y Gwartheg. Felly Caryl am y tro, diolch yn fawr I ti. Diolch yn fawr iawn, Sioe. Diolch o galon.